Caritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 jen kaw nna, RVA Facebook page, YouTube channel, WeChat hte TikTok ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang ni hpe yu hkam madat nga ai nu wa hpunau jinghpaw yawng ngwipyaw simsa shimlum wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a gawng malai shawng nnan hkalum shakram dat lu ga ai. Dai ni March shata 28 ya laban bat 6 ya shani re, Jinghpaw shata Rada 11 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta e shawng nnan Karai Kasang a mungga hkaw matsun ai lamang, de a hpang, buga ndau lamang hte yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya Wa Jau Thomas Salaw Brang Wang kaw nna Karai Kasang mungga hkaw matsun ai lamang hpe hpang wa na saga ai. Hkristu hta shiga madat nga ai nu wa hpunau ni, dai ni gaw kungla shaman poi nhtoi shani rai nga ai. Kanu nawku hpung gaw ndai lusha gam ladaw laban 6 ngu na laban shani hpe, Palm Sunday, kungla shaman poi hte e, Passion Sunday, Yesu nni nkri hkam ai laban ngu nna galaw ai hte ngu nna myit dum galaw nga ga ai. Kungla shaman poi gaw Hosana ngu ai poi galaw ai nsen kaw nna, Yesu a shagrit shanem ai madat mara ai tinang hkum hpe e n-gun n jaw ai tsawra myit hpe madi madun let, Passion ngu ai nni nkri hkam la ai, shi hpe wudang hta jen da u ngu ai nsen de htawt sit mat ai laban rai nga ai. Chyoi pra ai bat de shang wa ai shaloi, masha wunawng wa lai ai lam hpe lai nna, tinang a wudang tinang hpai let, nni nkri hkrum nga ai mungkan hta, Hkristu a hkye hkrang la ai tsawra myit hpe sakse hkam na matu anhte hpe shadut ya nga ai. Anhte hpe hkye hkrang la ai mabyin hpe bai myit dum, bai hkam sha lu na matu, nawku hpung gaw anhte hpe masat da ya ai rai nga ai. Ndai bat laman anhte a myit dum galaw nga ai lam ni gaw, Yesu si hkam nna bai hkrung rawt ai lam sha n rai. Anhte hkum nan, yubak mara hte tinang hkum hpe sha myit ai lam ni hpe Yesu hta hkrung rawt wa ai a marang e, anhte hpe shamai shatsai ya ai, htinglu htinglai ya ai, hkye hkrang la ai lam ni hpe lu la na rai nga ai. Chyoi pra ai bat magam nawku daw jau ai lam ni hta myit maju jung let shang lawm ai gaw, Karai Kasang hte hkuhkau lam grau sung wa nna, makam masham grau jat wa ai. Yesu a sape ni hku nna, anhte a prat hpe ngang kang wa shangun na rai nga ai. Dai ni na nawku daw jau ai lam hta n bung ai aten ni hpe kahkyin gumdin da ai langai mi gaw, hpung shingkang langai mi gaw nni nkri hkrum ai lam rai nga ai. Yerusalem mare hta Yesu hpe hkawhkam hku nna hkap tau la ai lam, bai nna, zingri zingrat ai hte tara jeyang ai lam, Hkristu hpe wudang hta jen da ai, si hkam ai, makoi mayang ai lam ni du hkra hpe myit dum galaw nga ga ai. Dai ni na chyum mungga daw langai hta, Esaia a mayam mahkawn 4 hta na 3 ngu na gaw, kaga mahkawn masum zawn, Yesu a prat hte sasana magam hpe tau hkrau tsun dan da nga ai. Dai ni na mahtai jaw ai Shakawn Kungdawn ga 22 hta, nye a Karai Kasang e, nye a Karai Kasang e, hpa majaw ngai hpe kau da n ta? Hkristu a tsin-yam tsindam myit masin kata de anhte hpe lup bang ya nga ai. Daw lahkawng gaw, Pawlu a Hpilipi masha ni hpang de ka dat ai laika kaw na rai nna, moi na Hkristan mahkawn langai mi rai nna, Yesu kadai re ai hpe shi a sasana magam gaw anhte hpe yubak hte si hkrung si htan kaw na gara hku hkye la ai lam hpe shawng nnan na Hkristan ni chye na ai lam hpe madi madun dan nga ai. Dai ni na kabu gara shiga shawng na daw hta, Tsanlun bum hte Yerusalem lapran deng lahkawng daram tsan ai shara de, shi hte rau hkawm sa ai, shi hpe shakawn ai ni kaw nna, hkawhkam zawn hkap tau hkalum la ai lam hpe tsun dan da nga ai. Dai ni na kabu gara shiga a daw lahkawng ngu na hta, Hkristu a tsin-yam tsindam hpe hti ai lam hpe madat shang lawm ga ai. Anhte gaw nni nkri labau hta lawm ai masha nkau mi a nhtoi hta, anhte a prat hpe jep joi yu na matu shadut hkrum ga ai. Yesu hpe nyet kau ai Petru, Yesu hpe ap kau ai Yuda, Yesu hpe jahpoi asawng ai Herod, Yesu hpe wudang ntsa e sat kau na matu tara jeyang ai shaloi, shi a myit masin hpe ninghkap ai hku na galaw ai Pilatu, Yesu kaw na shanhte a shara hpe makawp maga ai hku nna, mung shawa a ningbaw ningla ni zawn re ai ni lawm nga ga ai. Anhte a ntsa e Yesu hkrap ngu hkrap ngoi ai lam n byin u ga, de a malai, sumsing lamu gaw myit malai lu ai mara kap ai wa hpe kabu gara shangun nna, myit malai n lu ai myit ja ai wa hpe myi prwi pru shangun ai, ngu ai Yuda masha ni a ga hpe dum let, anhte a mara ni a matu myit malai lu nna, tinang a mara ni a matu myit malai lu nna mahtang hkrap ga. Anhte gaw n hkru n kaja ai kasha hpe kasi la nna, tsawra myit rawng ai Kawa Karai Kasang hpang de ndai hpang jahtum ngu na lusha gam ladaw aten hta mara raw sakramentu ni hku nna bai nhtang wa nna, Hkristu a hkrung rawt ai kabu gara ai lam hta hkum tsup hkra shang lawm ra ga ai. Anhte gaw asi si ai maihpang hpun ni tai ra ga ai. Karai Kasang gaw ngai hpe n-gun n rawng ai wenyi prat hpe chyoi pra ai, san seng ai, tara rap ra ai, shagrit shanem ai, madat mara ai, tsawra myit, mara raw ya ai, asi si ai ni hpe shapraw na matu myit mada nga ai. Anhte a myit masin hpe awu asin di kau nna, Yesu hpe shi a shinglet hte jasan seng na matu n shadut ga. Anhte a wenyi, chyoi pra ai wenyi htingnu hpe n kaja ai, n tara ai, n san n seng ai, myit mang ai lam ni, ga si ga hkaw ni, galaw ai lam ni a majaw, anhte a wenyi hpe awu asin di kau ai hpe Yesu hkam sharang lu na n re. Yesu hpe madi shadaw ai ni, kungla shaman poi hta galaw ai chyoi pra ai bat magam laman hta, anhte a madu hte hkye la madu hku nna, anhte a prat hta lam shagu de shi hpe hkap tau la ai, Hosana ngu ai mahkawn hpe mahkawn ai, ndai chyoi pra ai bat laman, anhte a prat hpe Yesu kaw ap nawng da ai hku nna, laksan anhte a myit masin kata de hkap tau la ra ga ai. Yesu hpe htaw ai, shagrit shanem ai lawze zawn tai na matu, jin jin rai ra ga ai. Anhte gaw Yesu hpe mungkan de hkap la ai shaloi, kungla shaman poi hta Yesu hkam la ai zawn, hkap tau hkalum la ai lam hpe hkam la lu na rai nga ai. Rai tim, hpang de mung dai zawn ninghkap ai lam, wudang chyam dinglik ai lam ni hpe hkam la lu na rai nga ai. Lawze zawn anhte mung Hkristu hpe n chye ai mungkan de htaw sa wa na matu shaga la hkrum ga ai. Dai majaw, ndai chyoi pra ai bat laman hta, kaga masha ni anhte hta Yesu a mungkan ting, tsawra myit, n-gun rawng ai, n-gun atsam rawng ai, mara raw ya ai lam, hkungga jaw ai magam bungli ni hpe mu lu hkra, asan sha tengman ai, jet ai, Hkristu a hpang hkan ai Hkristan ni tai nga ga. Ya matut nna, Sara Yawhan N Hkrai Mung hkang shana ya na buga ntau lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ntau lamang hta gaw, Waimaw Jau Ginwang Da Jang, Sutra Yang mare hta shanu nga nna, ya Miwa mung Yunnan Lenghaw kaw bai shanu nga ai Angela Nla Roi Ja gaw, lai wa sai 2024 ning, March shata 7 ya hta n nga mat wa sai tsawra dik ai chyinghkai nu Maria Samra Ja Awn a matu, March shata 7 ya hta 2 ning hpring mat sai rai timung, Madu Yesu hta yup pyaw mat wa sai shani, wa lam hta majan laja lana byin taw ai majaw, n lu wa byin ai, grai myit n pyaw nngai, rai timung, kaning n chye di mat ai. Nu a wenyi ngwipyaw ai sumsing mungdan hta ningngai ban sa nga u ga, dinghta ga ntsa hta nu naw nga ai aten hta shut hpyit kau sai mara ni hpe mung, Wa Karai Kasang hkyam sa jaw kau ya u ga, ngai kasha akyu hpyi ya dat lu nngai. Bai n nga mat wa sai tsawra ai chyinghkai wa hte adwi Mary Labu Lu n nga mat wa sai aji awoi kahpu kanau makyin jinghku ni, shingra tara amyu myu a majaw n nga mat sai hte, ngarai mung hta nga taw nga ai hpunau ni a wenyi ni hpe e, Madu Karai Kasang myit dum la ya u ga, akyu hpyi dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Laiza Jau Ginwang Jeyang Lawk 6 kaw shanu nga ai Benedict Nhkum Doi San gaw, myit dum nga ai Lazing Kawng mare hta shanu nga ai Aning Lahpai Ja, galaw hkawm sa nga ai magam bungli yawng hta Madu Karai Kasang shaman chyeju hte awng dang ai hte galaw gun hpai sa wa lu u ga akyu hpyi ya ai. Bai nna, RVA nsen hpe e hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni, RVA nsen jahpoi dap de mahkawn kumhpa ga san buga ndau ndai zawn re ai laika law law hpe e ka bang ga ngu mayu ai. Manaw manang ni hpe mung hpaji jaw lam madun la ga, laika chye bang hkra mung shakut ga ngu tsun n-gun jaw hkat ga, bai na ya prat wa anhte kashu kasha nkau ni hpe mu mada lu ai. Tinang a prat hpe majoi nga shalai, shapyaw shalai, nang hpa malu masha lusha shalai, asak si sum ai ramma ni grai law nga ai hpe mu yang grai myit n pyaw ai. Dai majaw, nang ngai yawng anhte a kashu kasha ramma ni a matu Wa Karai Kasang lam woi madun ya ai hku nna hkan sa lu u ga, makam masham ngang gring ai kashu kasha ni, lam kaja hta hkawm sa lu ai kashu kasha ni byin tai wa lu hkra, woi wan sa wa ga nga nna shana dat nga ai. Mai Ja Yang Jau Ginwang Saint Mary sara ninghtawn pa kahtawng kyem lawk 6 hta shanu nga ai Maria Nang Zing Hkawn Ra gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa a chyeju hpe shakawn nngai. Ngai mu mada ai ningmu hpe garan kachyan dap mayu nngai. Anhte Katolik nawku hpung masha nkau mi, nawku tawn hpe dinghku nawku ang ai aten hta n rai timung, nta kaw akyu hpyi la mayu ai aten hta n rai timung, galoi rai timung, nawku tawn hpe asan aseng hkungga manu shadan ga ngu tsun shadum n-gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya madun na, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkam madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shadang nding anja mahkawn dai, wudang ntsa ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Miwa mung htingshung kaw du nga ai, Esta tashi hkawn ra kaw nna, tsawra ai kasha Yawsep myinta hkawk, asak matsat ning hpring la lu sai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, matut nna, asak galu ai, myit su kunghpan ai, makam masham hpe chye na hkap la, kamsham chye ai, kanu kawa hpe tsawra matsan dum chye ai, hpaji hparat chye chyang kunghpan ai, kasha byin tai wa lu ga matu, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Muse jau aseng nam um bu ga, Sutngai lawk hta shanu nga ai Monica Zinghang Roi Ja kaw nna, kanam Zinghang Yawhan hte kanam Naw San Yan Nau, kanu kawa makyin jinghku kahpu kanau ni yawng hpe, chye woi zinlum, kamhpa ging ai ma yan rai nga u ga hte, makam lam hta rai timung, grau nna shakut let, tinang a shawng lam hta hkawm sa lu mu ga matu, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Munggu jau ginwang, Gawn Sam Urawng, Bangsak kaw nga nna, ya Munggu lawk 5 hta shanu nga ai, Francisca Lahtaw Bawk Ja kaw nna, amyu hte mungdan a matu shakut shaja nga ai, kasha rai nga ai, Zawng Kum hte, shi manang ni rai nga ai, Yaw Sung, Yaw Su hte, shi hte rau sha ap nawng gun hpai shakut nga ai, magam gun manang ni yawng, Karai Kasang bausin makawp maga ya ai chyeju hte, ngwipyaw hkam kaja shim lum nna, pu ba hkoi hkap madat la lu mu ga matu, myit dum kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Shawng de, Zabung jau ginwang, Mawun kaw nga lai wa nna, ya Shili kaw du nga ai Paulina Wa Hpai Ji Tawng kaw nna, shawng nnan Wa Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn let, Shili kaw rau sha nga nga ai, Chyinghkai nu hte, ningrum ningtau wa, Gun Tawng, kanau Shaloi Yan Ning, anhte yawng lai wa sai shaning hta, Karai Kasang a shaman chyeju hte lam shagu hta awng dang lu sai majaw, Wa Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Matut nna, magam bungli lam shagu hta Karai Kasang bausin makawp maga ya ai hte, awng dang ai chyeju hkam la lu mi ga matu hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa gaw, wudang ntsa ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Wudang hpe shi nan hpai let, Roma hpyen la ni a lapran hta, zingri zingrat hkrum nga ai hte maren, salat mung sai kayau let lui hkrat nga, n di n da hkawm let, gara ni kawng de sa wa nu ai. ai shi a hkai, yubak marai masha yawng malai. Gara ni gaw wudang ntsa hta, Madu Yesu shi hpe tsan tawn da, du hkup hpe mung shi hpe shagun na, lagaw hte lata ntsa, gwi woi na mung jawn tawn da ya sai. Grai nan masen la ai ningri hte, garep ntsa mung galun ya sai. Wudang ntsa hta Madu si hkam yang, lui hkrat nga ai shi a hkai, yubak marai masha yawng malai. Gara ni gaw wudang ntsa hta, Madu Yesu shi hpe tsan tawn da, du hkup hpe mung shi hpe shagup yang, lagaw hte lata ntsa, gwi woi na mung jawn tawn da ya sai. Grai nan masen la ai ningri hte, garep ntsa mung galun ya sai. Wudang ntsa hta Madu si hkam yang, lui hkrat nga ai shi a hkai, yubak marai masha yawng malai. Wudang ntsa hta. E, Hkau Hkun. Oi, nga a lo. Aw, Hkau Awng Mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, Hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun law? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, ngu baw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanyip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai, arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gyin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsin-yam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai hte shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Lung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 9455047 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shim lum lam hpe sadi la na she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bau sin makawp maga ya nga u ga law.